Mulihi ka sipebagesi pengangkanta kerna bahan pekanta wari ntah pe berngi si pepituken, si terakhir. Bahan pustakanta ibuat i bas 1 Petrus 1 ayat 17 seh ayat 21. Ogeken kami, katana bagenda. Tupung kam ertoto man Dibata, ikatakenndu Ia Bapa. Ia me si ngadili kerina manusia alu la erndobahen, rikutken perbahanen sekalak-sekalak. Erkiteken si e, pakeken kesempaten si lit guna pemuliaken Dibata, kidekah kam nggeluh denga i doni enda. Ietehndu kap alu kai kam itebus i bas kegeluhenndu si la erguna, si ialokenndu i bas nini-ninindu nai nari. Kam itebusi labo alu barang si banci masap, umpamana emas ntah pirak. Kam itebus alu dareh Kristus si meherga, bagi sada anak biri-biri si la cacat dingen la erpandangen si igeleh. Ia enggo ipilih Dibata ope denga doni enda ijadiken, janah enggo ipetangkas i bas wari-wari si arah pudi enda guna kiniulinndu. Arah Ia tek kam man Dibata si ipekeke Ia i bas si mate nari dingen si mereken kemulian man baNa. E maka, kiniteken ras pengarapenndu itamakenndu i bas Dibata. Terjeng jenda. Si jadi temanta si iangkatken gerejanta e me kap, doni ingan mpermuliaken Dibata. Ya, jadi enda me puncak ntah pe refleksi si terakhir arah bahan pekan doanta tahun enda. Jadi, adi enggo silakoken kerina bagi tema si lebena, mulai kita ertoto i rumah, telu berngi, e maka enda ka enggo pepitu berngiken, jadi enggo 10 tema. Alu bage doni enda dem i bas kemulian Dibata, me bagena nge. Adi enggo ngasup kita ngaloken si uga pana pe, bahkan notoken si uga pana pe, enggo pastilah doni ingan permuliaken Dibata. Nah, kekelengen Tuhan, guna nambahi penegasen kerna temanta enda, dat kami piga-piga si banci jadi pengajaren man banta. Si pertama, memang enda kan judul perikopta kegeluhen si mbaru man anak-anak Tuhan, anak-anak Dibata. Jadi, kegeluhen si mbaru enda, situhuna sebelum seh ku ayat enda, iturikenna kerna sifat ntah pe karakter. Jadi, sifat karakter dia menuju ke badia. Badialah kam erkiteken Tuhan Dibatandu pe badia. Jadi, karakter manusia itu jauh dari dosa lah, bage kira-kira. Nah, e maka itegasken ka mulihi gelah banci min kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru ndai. Kai tegasna? Itulah dimulai oleh ayat 17 ini. Adi ertoto kam nina, "Mai Bapa nindu," nina. Itu berarti kita anak, kan? Kita sadari atau tidak kita sadari, ketika kita berdoa, "Bapa," ninta man Dibata, kita menyatakan diri bahwa kita anakna. Me bage ia. Kita anakna. Jadi kalau kita anakna, itu kan sudah kegeluhen si mbaru, la terjeng karakter, tapi memang identitasta pe enggo berubah. Identitasta kita sudah anak Dibata. Kita enggo anak Dibata. Rikutken identitas kalak si tek enda, identitas si mbaru, e me anak Dibata enda. Nah, ituriken kitab Petrus enda kerna siapa Allah, siapa kita gitu loh. Adi siperdiateken, "Mai Bapa nindu," nina. Ia me si ngadili kerina manusia alu la erndobahen, rikutken perbahanenna sekalak-sekalak. Jadi bapakndu itu, nina bage. Jadi lebih tegas ipetandakenna, Bapa si igelarindu e, itu adalah si ngadili doni enda. Jadi Bapandu enda, enda semua di bawah pengadilannya. Bage nina. Ertina supaya sadar kita bage kuakap enda. Sadar kita bahwa kita ini anak Allah yang bukan main-main gitu. Bukan Allah-Allahan, bukan. Allah yang menghakimi dunia ini sesuai perbuatan masing-masing. Hakim agung saja pe bapanta hebat siakap. Ini hakim dunia ini. Ya, itu dia kekelengen Tuhan. Nah, e maka katakenna, jadi, adi akulah ya secara pribadiku merefleksikan kitab 1 Petrus enda ndai, dia sebenarnya mengkritik gitu ya. La akapna pas. Perlu kal tehndu nina bage. Uga nai kam turi-turinna maka enggo banci jadi penyandang identitas baru ini sebagai anak Allah. Harus tahu nina bage. Jangan lupa diri. Mentang-mentang sudah jadi anak Allah, suka hati. Jadi perlu kita tahu. Ih, aku di ayat 18 enda cukup mengusik hatiku kuakap kekelengen Tuhan. Adi nina dekam bagenda, "Ietehndu kap alu kai kam itebus i bas kegeluhenndu si la erguna." Kuakap labo kurang jelas enda. Jadi sebenarnya penulis kitab Petrus ini, dia menegaskan ini bagi orang percaya. Kam harus tahu, kam ditebus itu bukan barang berguna nina bage. Sanga kam itebus i bas dosa denga kam. Kam ditebus sebagai barang yang tidak berguna. Iya, aku udah kam. Adi kataken tersinggung, agak sedikit tersinggung nge kita bagenda dekam. Biasana jelma, adi tebusna, merga nge ikakna maka tebusna bagela. Itulah, menurutku begitu. Entah lit jumanta si putangken umpamana, entah bendanta, entah digadaikan itu. Biasanya kan digadaikan itu atau iputangken. Merga siakap pasti sitebusi gitu. Pasti kita tebus. Itu penting sebenarnya penulis kitab Petrus ini, dia mau menyadarkan bahwa sebenarnya kita ditebus sebagai barang yang tidak berguna sama sekali. Dan yang lebih anehnya, yang lebih luar biasana, ditebus dengan barang si la ermasap-masap pula itu. Itebus dengan darah, bukan dengan emas atau perak nina. Sudah tidak berguna, bayarannya darah pula ini. Kuakap je perlu kal kita sadar gitu ya, kerina kekelengen Tuhan. La balance bage maksudna. La balance. Jadi, aku lanai bo kap kueteh pe nurikenca. Kita sitik saja mergasa pe siakap barang e dekam sitawar kal nge bage. Adi lang, mari dage kita refleksikan. Adi bagi-bagi kita enda nge akapndu kadarna. Kadarna, kualitasna, kualitas secara positif, pengaruhnya, atau manfaat geluhta. Ngasa kai dage akapndu dagingta enda bujur, kai nge dage akapndu bujur galarna bage maksud. Nina jenda kam, dareh anak biri-biri si la erpandangen, si jadi korban barenda. E nebusi kam si la ergunaina nina, enggo denga me kam duban cara nangkelisa enda. Luar biasa kal pemahamen ena. Erkiteken si e, kan begitu. Reh nina, pakekenlah waktu ntah pe kesempaten si lit guna mpermuliaken Dibata, kidekah kam nggeluh i doni enda. Kan itu sebenarnya yang dia lakukan. Adi tehndu nge kam itu, ya, adi banci kataken de kam, ya, Dibata kal nge ngenca metehsa alasenna, engkai maka la kita kaisapkenna, engkai maka la kita gantina bage maksud. Engkai maka la kita radaskenna. Lit je harapenku bahwa Tuhan memang merasa kita berharga gitu. Sehingga Dia memberikan darah-Nya untuk menebus dosa kita. Kenca itebusna kita bas si la erguna nari, iangkatna jadi anakna. Kan itu identitas baru bagi orang percaya. Enggo adi kita anak Dibata. Selain menghamati Ia, kai kin enda pirasatta bage maksud? Untuk apa kin kita dikasih identitas baru sebagai anak Allah? Untuk apa? Kai kin nge enda tujunna? Engkai maka iangkat Dibata kita jadi anakna? Sicubaken min ngukurisa. Situhuna intina adalah supaya dunia ini mampu mempermuliaken Dibata. Enda ngo pon ka kita je, nina kun-kun kuta kalak ah ngotori pondok. Kalak Kristen ka erbanca tercurna gelar Dibata. Enggo denga kin kapndu ia? Anak Dibata. Adi lit kapndu anakta kita si nggo anakta. Ia kam kapndu ncurnaken gelarta darat. Buka denga, ku ja nari kin lah kita lawes pe. Kalak Kristen kang si rubat bage. Kalak Kristen kang si mandaminken. Kalak Kristen kang si nokoh. Kalak Kristen kang erlagu la mehuli. Uga me kapndu bage maksudku, uga nge siakap enda. Padahal doni enda ingan mempermuliaken Dibata. Arah ja kin kalak mempermuliaken Dibata, adi la arah ngenen kerina anak-anak Dibata? Arah kerina lah. Kalau Allah itu memang la pe arah kita, mulia nge Ia, mulia. Memang bage bas pengajaran-pengajaran teologis pun begitu. Allah tidak membutuhkan kita pun. Tapi kalau banyak orang kesandung karena kita, gua. Lang kalak pe dekam bicara si anding ras orang tua anak ndai. Bicara kai pe nina anak ngeranai kerna orang tuana, kalak me tandai nang orang tuana, me bage. Bage nge kita. Tandai nang orang tuanta, e maka labo israpna 100%. Tapi kitanya yang ngomong itu, gua kapndu pertanggungjawabenta bage. Bage dage. Dibata e, uga apa pe kita, Ia tetap nge mulia. Adi kita kangkap pe banca Ia mulia, lanai buka Ia mulia pe. Lanai. Tapi kita butuh pertanggungjawaban. Adi enggo itebus i bas barang si la erguna nari, dan dianggap kita erguna, diangkat menjadi anak. Tolonglah, lakukan sesuatu si banci erbanca kalak si deban ngidah kemulian Dibata arah kita. Kan begitu. Itulah rasa syukur kita. Ban kita enggo iangkat jadi anakna, kalak si la bagi ukurta pe ngasup kita notokenca. Kalak si erbanca kita mesera pe ngasup kita notokenca. Kita ngasup jadi senina man senina. Ih, kurang apai kin kapndu dube? Jemlah kemulian Dibata. Bagi kerina rangkaian tema, si mulai i bas wari si pemena nari seh ku wari si sekalenda. Adi ngasup kita ngelakokenca, maka klimaksnya adalah dunia melihat pekerjaan anak-anak Allah sebagai tinepa si mbaru. Itu dia. Sebagai hidup baru. Kita upayakanlah semampu kita. Gelah arah pekan enda la sia-sia. Sitik-sitik tambah kualitas kinitekenta. Jenari tambah ka kualitas kiniteken kalak si deban arah kita. Bage me kekelengen Tuhan, Tuhan masu-masu kita, mpengasup kita jadi anak Tuhan si sempurna. Bujur.